Mumbai Delhi thanani hosobaw haina nongko layoka laila phani amsaini simi takoro bukhurok sini bukhuk songbo belake logribo botol khlai dini o phungsangni jorawa tiffin khopsa sawai nongko laijak do phani bagai dini koitau sokoino am kuno guarantee gari ko bo jaga sokoino piaba kaisano soba Kaisan naharmum Delhi thangai जों चिनि बाहायके मुभमेन्ट सक्सेस खालायनाय आबनि बागै पियाबा ताबुक सुगजरा बेसे किलोमिटार हिमखना जों हे माने आगरतलानि सिम ओंखाखायथ ओंखाना 120 100 नि एबाब आमाके हिमे जों ताबुक फायलाय दङ Takoro bukhurok जों जतनो masai toknai jini local jatongnai logiri phaibena bagai tei lokorokno suba phaina bagai tei suri tongna bagai koijao jini joto nai tongnai rokno nai tonde langmani tv norokni bagai biskango agokja joto update mannai ama sini bukhuk song hatai do phana hamjaknai o bukhuk song logiri jak hambai nai tongdi langmani tv hambai